ai kanu nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shawng shakram ai hku re. Dai ni gaw kanu ni masat laban rai nga ai. Kanu ni a chyeju hpe myit dum shakawn shakawn mai ai nhtoi mung re. Nawku Htingnu kaw anhte wu wu di di n nawku lu rai timung, ndai ganghkau nsen hku nna, kanu ni chyeju hpe myit dum shakawn shagrau let, n-gun atsam chyawm la ga, ngu nna saw mayu hku re. Mungkan hta kashu kasha shangai chyinghkai ai kanu ni law law nga ai zawn, kashu kasha n shangai tim, kanu lit hpe la nna, tinang a jinghku jingyu kashu kasha ni hpe e, pawn ba lanu lahku lam madun sharin achyin ai kanu ni law law nga ai. Dai ni na nhtoi hta, shangai chyinghkai kanu ni hpe mung, ndai zawn, n shangai, n chyinghkai ai rai timung, kanu lit hpe gun hpai let, yawng hpe zinlum pawn ba woi awn lai wa sai, kanu ni yawng a chyeju hpe myit dum shakawn shagrau ga, ngu nna saw mayu hku re. Nu ngu ai shingtang amying gaw grai pyaw ai. Myit masin hta kabu n-gun lu shangun ai nsen re. Hkrit kajawng ai aten, machyi makaw hkrum ai aten, myit kaji karen hkrum ai aten, ru yak tsin-yam hkrum ai aten hta, nu ngu shaga let, anhte myit n-gun atsam jawm la chye ga ai. Nu a tsawra myit hpe myit dum dat shagu, shimlum ngwipyaw shangun ai chyeju anhte hkam la lu ga ai. Irish masha ni a ga malai hta, tsawra dik ai gaw tinang a sumtsaw re, hkuhkau dik ai gaw tinang a ningrum ningtau re, rai tim, aten galu myit manoi dik ai gaw chyinghkai kanu ni hpe re nga ma ai. Ndai ga gaw teng nga ai. Anhte myit manoi dik ai gaw kanu ni rai nna, shanhte a chyeju hpe dai ni anhte jawm shakawn shagrau ra nga ga ai re. Ga shagawp, daw kaba 31 hta ga shagawp sara wa gaw, kanu ni a chyeju hpe e shakawn shagrau mai ai lam hpe atsin ayang ka da hpe anhte mu lu ai. Dai kaw nna, Chyum ga nkau mi hpe hti mayu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 31, daw kaji 10, 15, 21, 27 kaw na 29 hpe hti mayu hku re. Sari rawng ai num hpe kadai wa mu lu a ta? Shi gaw lungseng hta grau hpu nga ai. Nhtoi garai nhtoi yang shi rawt nna, nta masha ni hpe sha hpa garan, mayam num ni hpe amu bungli hparan ya nga ai. Shi a nta masha ni yawng hkyeng ai kadi ba bu hpun lu ai majaw, hkyen hkrat timung shanhte hpa n tsang ra ai. Dinghku masha ni hpe shi atsawm sha yu yu nna, lagawn ai shat n sha nga ai. Shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai, nga ma ai. Shi a madu wa mung, amyu shayi sha law law wa kaja ma ai rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai. Ndai gaw, dinghku kanu tai ai ni a chyeju hpe shakawn shagrau mai ai lam, shanhte a dinghku masha ni a ntsa e lit la pawn ba lanu lahku ai lam hpe ga shagawp sara wa tsun ai rai nga ai. Dai majaw, shakawn shagrau ging ai kanu ni, ngu ai hpe, dai ni anhte jawm myit yu ai shaloi, langai hta, Karai Kasang a tsawra myit hpe madun dan ai kanu, Karai Kasang a tsawra myit hpe madun dan ai kanu. Esaia laika daw kaba 49 kaji 15 hta, numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Esaia daw kaba 66 kaji 13 hta mung, kanu gaw kasha hpe shangwi shapyaw ya ai hte maren, ngai nanhte hpe shangwi shapyaw nna, nanhte gaw Yerusalem mare hta ngwipyaw ai hkrum na myit dai, nga ai. Ga da hpe anhte mu lu ai hku re. Karai Kasang anhte hpe gade daram tsawra ai hte, shani shana dum nga ai lam chye na lu hkra, kasha ni hpe tsawra ai, kanu a tsawra myit hte shabung da ai hpe anhte mu lu ai hku re. Tinang a dinghku hte kashu kasha ni hpe atsawm sha tsawra lanu lahku nga ai lam gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe chye na hkam sha shangun nga ai. Hpa lam a majaw ngu ai hku n re ai sha, myit masin kraw lawang mahkra hte galaw daw jau ai kanu ni a tsawra myit gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit maka kumla hpe shapraw ya nga ai. Ndai hta tinang a akyu amyat a matu, shabyi shabrai a matu ngu nna n myit dai. Galaw daw jau ai myit. Ndai hpe, 1 Korinhtu daw kaba 13, daw kaji 4 kaw na 8 e hta, tsawra myit a lam hpe kasa Pawlu anhte hpe n-gun jaw ai re. Tsawra ai myit gaw galu kaba ai hta sumnung shingdi ai tsawra ai myit gaw manawm masham n nga ai, grang ai hka n tsun ai gumrawng gumtawng n nga ai. Yawng mayawng hpe hkam mana ai, yawng mayawng hpe kamsham ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai hte, yawng mayawng hpe shakut sharang nga ai. Tsawra ai myit gaw galoi mung htak mat chye ai n re ai. Dinghku kanu ni, dinghku masha ni hpe, kashu kasha ni hpe tsawra let bau maka ai lam hta, hpa myit mada lam mung n nga ai. Mahkra hpe hkam sharang let, shanhte shakut shaja ai ndai nan, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe madun dan na lam rai sai, ngu nna tsun mayu ai hku re. Kanu ni Karai Kasang a tsawra ai myit hpe ndai hku dinghku masha ni ntsa e madun dan nga ma ai. Lahkawng ngu na hta gaw, anhte shakawn shagrau ging ai kanu ni gaw, kashu kasha ni a asak hkrung lam hpe gaw gap ya ai kanu ni re ai. Dai ni, anhte a kanu ni, anhte kashu kasha ni a asak hkrung lam hpe, lai kaji ai manga ten kaw nna, gaw gap ya ai lam hpe, lam mali hku anhte mu lu ai. E ngu na hta gaw hkumhkrang hkam kaja galu kaba wa na hpe, anhte kanu ni, dinghku hkum rai wa ai kaw nna, lu ai, sha ai, hkawm ai, sa ai, sadi sahka let, anhte kashu kasha ni hta n hkra machyi hkra, shanhte lanu lahku ai, shangai chyinghkai wa ai hpang mung, hkumhkrang lagaw lata, myi man, ladi ni, na ni, tsawm htap hkra, kaji ai kaw nna, ndai hpe e shakung shahpan, lit la makawp maga ya hpe anhte mu lu ai. B ngu na hta gaw, anhte a machye machyang, kunghpan hkum tsup wa hkra, hpaji lam hta mung, tatut magam bungli galaw ai hta mung, anhte kanu ni, anhte kashu kasha ni hpe e woi awn shakung shahpan ai re ai. Hpaji lam hta, jawng lung ram wa teng kaw na shakut shaja ya ai zawn, tatut magam bungli hta shani shagu, tinang galaw lu ai bungli ni hpe tatut woi awn sharin ya hku nna, anhte asak hkrung lam hpe gaw gap ya nga ma ai. C ngu na hta gaw, wenyi makam masham lam hta akyu hpyi ya ai hku, makam ginlen ya ai hku nna, kanu ni, anhte kashu kasha ni hpe e lanu lahku ai hte, anhte asak hkrung lam hpe gaw gap ya ai hku re. Dai majaw, 2 Timohti daw kaba 1 kaji 5 hta, Timohti hta jung nga ai makam masham gaw, kawoi dwi Luyi hte kanu Uni yan hta shawng jung nna, Timohti hta jung nga ai re ngu nna, kasa Pawlu tsun da hpe anhte mu lu ai. Kawoi dwi yan kanu a makam gaw gap ya ai chyeju Timohti hkam la lu ai. Sara kaba Ola Hanson a kanu, kasha Ola hpe tsawra let, shi a asak hkrung lam hpe shahpyit lam dam ai kaw n nat mat u ga matu, htet da ai ga, kaji ai kaw nna sharin achyin ai ga, jahtum e shi si wa na mahka nye kasha Ola hpe nu sumsing mungdan kaw hkrum mayu ai, ngu mu, ngu nna htet da ai ga, ndai nan sara kaba Hanson a myit masin hta hkra ai majaw, Chyum jawng matut lung shakre nhtawm, sasana magam bungli hta dai ni anhte amyu sha ni hpe e, pawn ba, wa awn ai, Jinghpaw laika galaw ya ai, Chyum laika gale ya ai, ndai sasana magam bungli hta, shi a n-gun lagaw rawng ai ahkying aten mahkra ap nawng daw jau lu ai gaw, kanu a, shi a wenyi makam masham lam hpe gaw gap ya majaw re, ngu nna, dai ni shakawn shagrau mayu ai hku re. D ngu na hta gaw, anhte kashu kasha ni asak hkrung lam hpe gawgap ya ai hta e, hkringhtawng chyeju lam hta kanu ni gawgap ya ai re. Pru mat wa laika hta yu ai shaloi, Mawshe Israela kashu kasha ni hpe, Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi lakawn wa lu hkra, rai lu na atsam chyeju, shi a kanu Yawhkebe gaw lai kaji ai kaw nna, shi hpe hkringhtawng chyeju lam gawgap ya ai. Amyu sha ni a labau hkringhtawng shi hpe tsun dan nna, shi ndai labau hkringhtawng hta kaba wa ai majaw, shi amyu sha ni hpe shalawt ai lam hta shi shakut lai wa sai. Ndai pru mat wa laika hta sha, Israela kanu ni hpe e ma shangai karum ai, Egutu 1200 mung, daw kaba 1, daw kaji 15 hta Shipra hte Hpu-a ngu nna amying hpe mu lu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, Hparao hkawhkam ni a hkang da ai madat ai sha, Israela kashu kasha ni hpe la kasha shagu hpe jahkrung da ai majaw, Karai Kasang a shaman ai chyeju hkam la lu ma ai. Pru mat wa laika daw kaba 1 daw kaji 17, 20 hte 21 hta, shangai karum num yan chyawm gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ai rai nna, Egutu hkawhkam hkang ai hku n hkan ai sha, lasha ni hpe jahkrung da ya mu ai. Dai rai nna, Karai Kasang gaw shangai karum num yan hpe chyeju jaw mu ai. Dai amyu mung law htam wa nna, ja ja galu kaba wa ma ai. Shing rai, shangai karum num yan Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ai majaw, shi gaw shan a matu dinghku shachying ya mu ai. Shipra hte Hpu-a ngu ai Egutu num yan rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai marang e, Karai Kasang gaw shan a dinghku hpe shachying ya ai, hkringhtawng chyeju ginlen ya ai lam, shan galaw ai hte shi amyu masha ni, dinghku masha ni, shaman ai chyeju hkam la ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni, anhte shakawn shagrau nga kanu ni mung anhte sak hkrung lam hpe e, ndai zawn gawgap ya ai kanu ni anhte rai ra nga ga ai. Masum ngu na hta gaw, anhte shakawn shagrau ging ai kanu ni gaw dinghku masha ni hpe atsawm sha lit la galaw daw jau ai kanu ni re ai. Mi hti ai ga shagawp, daw kaba 31 hta, ga shagawp sara wa hku nna, dinghku hpe atsawm sha yu ai kanu a lam hpe ndai kaw ka da ai. Dinghku masha ni hpe shi atsawm sha yu yu nna lagawn ai shat n sha nga ai. Nhtoi garai nhtoi yang, shi rawt nna, nta masha ni hpe sha hpa garan, galaw ra bungli mayam num ni hpe bungli hparan ya ai. Dai majaw, shi a nta masha ni hkyeng ai kadi pa bu hpun nna, hkyen hkrat timung, shanhte hpa n tsang ra ma ai. Dai majaw, kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai, ngu nna kanu hpe shakawn ai zawn, shi a madu wa mung amyu shayi sha ni law law wa kaja ma ai rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shakawn shagrau ai hpe hkrum ai hku re ai. Dinghku masha ni hpe atsawm sha lit la galaw daw jau ai kanu a lam hpe ndai ga shagawp daw kaba 31 hta azin yang anhte mu lu ai. 1 Samuela daw kaba 25 hta e, Nabala hte Abigela a maumwi anhte mu lu ai hku re. Nabala ngu ai laban wa, lusha jahting da nna sagu mun rep poi galaw nga ai ten hta, shawng e, shi a sagu ni hpe rem lawm karum ya lawm yu sai majaw, Dawi gaw shi a hpyen hpung ni lusha kadawn nga nna, lusha karum sa hpyi ai re. Rai timung, Nabala gaw shi hpe n kaw n law ngu nna, shi a shangun ma ni hpe ahkre shabawn kau dat ai. Dawi gaw ndai hpe na jang, masin pawt nna, nta masha yawng hpe sat shamyit kau na hku htim hkrat wa ai re. Rai timung, Nabala, Dawi a shangun ma ni hpe e hta shabawn kau dat ai hpe mu dat ai mayam la nkau mi, dinghku kanu, Abigela hpe wa tsun nna, Dawi hpe shut kau gaw n mai na re, shi anhte kaw nga na anhte sagu ni hpe rem lawm ai shaloi, anhte sagu ni langai mi mung hten bya n hkrum hkra, grai shakut lawm sai lam, tsun dan ai shaloi, Abigela gaw lusha hkyen lajang shachyip gun nna, Dawi hpe htau lam kaw wa tawngban ai. Dawi mung Abigela a majaw masin kawp nna bai nhtang mat wa ai zawn, ndai zawn shi hpe yubak n galaw hkrup hkra wa tawngban ai. Abigela hpe mung shakawn shagrau ai lam hpe ndai kaw anhte mu lu ai hku re ai. Nta masha ni hpe atsawm sha lit la, makawp maga ai Abigela zawn, dai ni, anhte kanu ni, nta masha ni hpe atsawm sha lit la galaw daw jau ai kanu ni hpe jawm shakawn shagrau mai ga ai re ai. Mali ngu na hta gaw, makam masham hte dinghku hte amyu masha ni hpe e hkye sharawt woi ai kanu. Yawshu laika daw kaba 2 hta, shawa num Rahab gaw kamsham ai myit hte Israela kyin-yu lahkawng hpe makoi shalawt dat ai a marang e, shi a nta dinghku ting hpe hten byak mat na kaw na shalawt la lu sai. Dai hta sha n-ga, shi a hpang na labau gaw Madu Yesu Hkristu a amyu lakung hta de shachyaw ai hkrum sai lam, Mahte daw kaba 1 kaji 5 kaw anhte mu lu ai hku re. Shawa num rai timung, makam masham hte nta masha ni hpe shalawt ai, Yesu Hkristu a labau de shachyaw ai lam hta amying lawm ai shayi sha tai lai wa sai. Mahte laika daw kaba 15, daw kaji 21, 28 hta, Hkanan shayi sha, nat shung ai shi a kasha hpe shamai ya na matu, Madu Yesu kaw karum hpyi ai shaloi, nye kasha ni sha ku na lusha hpe, gwi hpe mai jaw a ni? Madu Yesu n hkraw ai. Rai tim, ndai Hkanan shayi sha gaw grai grit nem ai myit hte tawngban ai. Dai kasha ni a sha ku na hkrat ai ayun ayaw hpe gwi ni mai sha ai n rai ni? Shi a grit nem ai hte kamsham ai myit hpe Madu Yesu mu ai majaw, kasha nat shung ai hpe shamai ya ai lam mu lu ai hku re ai. Dai ni, anhte a kanu ni, makam masham hte grit nem ai myit hte nta dinghku masha ni a matu nga jang, kaning re ai rai timung, shanhte shakut shaja ai lam hpe dai ni anhte myit dum ra ga ai re ai. Dai majaw, daw 5 ngu na hta gaw, kanu ni hpe dai ni anhte hkungga shakawn shagrau na ra nga ga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 23, daw kaji 22 hta mung, nang hpe shaprat ai nwa aga hpe madat u, asak kaba ai nnu hpe nsawn nsang hkum di et. Ndai gaw grai ahkyak ai lam re ai, asak kaba sai nnu hpe nsawn nsang hkum di. N-gun atsam yawng hte dinghku masha ni hpe e galaw daw jau nga ai kanu ni, Karai Kasang kaw na wunli chyeju woi gindan ya nga ai kanu ni hpe, dai ni anhte tutnawng shakawn shagrau ra nga ga ai. Shanhte hpe tsawra let, tsawra myit hte galaw daw jau nga ra ga ai re ai. Shanhte a chyeju hkringhtawng hte hkang da ai ga ni hpe mung, dai ni anhte kashu kasha ni hkan nang hkan sa let, nga pra galu kaba na ra nga ga ai. Ga Shagawp daw kaba 1, daw kaji 8 hta mung, ngai sha e, wa a sharin ai ga madat mara u, nnu a tara hpe mung hkum gang kau et. Ga Shagawp daw kaba 6, daw kaji 20 kaw na 22 hta mung, ngai sha e, na nwa a htet da ai ga hpe hkan nang u, nnu a tara hpe mung hkum gang kau et. Dai hpe na a myit masin hta tutnawng gyit da nna, na a du hta gali da u. Dai gaw nang hkawm sa wa yang, nang hpe lam madun na ra ai, yup nga yang, nang hpe bau sin na ra ai, yup hprang wa yang, nang hte tsun chye na ra ai. Na nnu a tara hpe mung hkum gang kau et. Anhte kanu ni sharin ya ai mungga tara, shanhte gindan ya ai hkringhtawng chyeju hpe, dai ni anhte kalang bai myit dum let, dai ni anhte kanu ni hpe anhte jawm shakawn shagrau ga. Dai hte maren, kanu ni mung Karai Kasang jaw ya ai atsam chyeju hte, tinang a kashu kasha ni, dinghku masha ni hpe tsawra myit hte matut nna, lanu lahku let, bau maka let, tengman ai lam hta woi hkawm woi sa ai kanu ni yawng byin tai lu hkra mung, jawm shakut ga. Dai ni, tsawra ai kanu ni yawng hpe ndai mungga hte shakawn shagrau dat ai nngai law. Yawng a ntsa e Karai Kasang a ngwipyaw ai kabu gara chyeju wunli kahtap nna hkam la lu u ga. Anhte kyu hpyi la ga. Anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai Karai Kasang anhte a Wa e, Madu a chyeju marang e, dai ni ban sa ai, chyoi pra ai laban shani ahkying aten hta, Madu hpang de nawku daw jau sit shang lu ai ahkying aten hkaw ahkang lu majaw mung, chyeju dum ai. Shawng nnan, anhte a shut hpyit ai mara, Madu hpang de e yin la tawngban nga ai re, anhte a mara hpe mung Wa Karai Kasang tsawra matsan dum ai myit hte raw dat yang seng kau ya nhtawm, Madu sharawng awng ai hku na asak hkrung hkawm sa chye ni matut na anhte hpe naw shatai la ra ai shaman ya rit ga ngu shawng nnan yubak mara hpe hpyi nem ga ai re. Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte mungkan kaw byin nga ai ana zingri kaba rai nga ai kap na ndai COVID-19 a marang e, nang hpe kamsham ai na, shayi shadang sha ni, hpung masha ni anhte rau hpawng de let, nawku daw jau sit shang lu ai ahkying aten anhte n lu ga ai rai timung, kunung nta kaw nga let rau rai na, Madu hpang de anhte kyu hpyi hkam la ai, nawku daw jau hkam la lu ai ahkying aten lu majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai re. Wa Karai Kasang e, dai hpawt na anhte Madu hpang de sit shang ai lam, Madu hpang de hpyi nem ai lam mahkra hpe mung Wa Karai Kasang hkap la na shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, dai ni na nhtoi hta gaw kau rai na anhte hpe shangai shaprat dat ai chyinghkai nu ni hpe i shakawn shagrau ai, chyeju dum ai, kanu masat nhtoi laban rai hte maren, kanu ni hpe dai ni anhte kashu kasha ni hku na chyeju dum shakawn nga ga ai re, Madu a chyeju hpe mung chyeju dum shakawn nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, grau rai nna anhte a kanu ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte, Karai Kasang a chyeju makawp maga npu hta asak galu ai hte, anhte kashu kasha ni hpe matut na woi awn zinlum, kyu hpyi shaman ya lu ai kanu ni naw rai u ga law. Kanu ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Anhte a kanu ni a kyu hpyi ga, n-gun jaw ga, bau maga ai marang e anhte kashu kasha ni dai ni ning rai galu kaba ring chying wa lu ai Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai hte maren, nu ni a chyeju hpe mung anhte dum nga ga ai, chyeju mung dum nga ga ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai, kau rai nna, anhte kashu kasha ni mung, anhte kanu ni a kyu hpyi ga nsen, anhte kanu ni a n-gun jaw ga nsen matsun ai hte maren, anhte hkan nang hkan sa chye ai, Karai Kasang sharawng awng ai, kanu ra sharawng awng ai shayi shadang sha ni matut na anhte hpe naw shatai ra rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai. Nu ni mung kau rai nna, Karai Kasang a chyeju marang e anhte kashu kasha ni hpe matut na woi awn zinlum, kyu hpyi shaman ya lu ai atsam marai, hkam ja ai shaman chyeju mung kahtap nna, anhte kanu ni yawng hpe nang matut na shaman ya rit law. Nu ni shanhte myit dai mang ai galaw ai lam mahkra ntsa hta mung, Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit ga ngu, mungkan ting kaw nga ai kanu ni yawng a ntsa hta mung, dai ni anhte akyu ara hpyi nga ga ai kanu ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga. Chyeju Madu Karai Kasang e, Madu kaw matut na akyu hpyi la mayu ai. Ya anhte mungkan hta byin nga ai ndai ana zingri a kaba a marang e, anhte hpung masha ni, kun dinghku nta kaw nga let, galaw ra magam bungli hpe shachyen shada galaw gunhpai lu ai hta, Madu a chyeju npu hta yawng kabu gara ngwipyaw hkam ja nga u ga. Karai Kasang a chyeju makawp maga npu hta e hkam jan lu ai shaman chyeju, grau re na ngwipyaw ai shaman chyeju, hkam ja ai shaman chyeju mung, langai hte langai a ntsa hta mung nang matut na shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Wa e, du na ra ai ahkying aten hta mung grau rai na Madu a chyeju hte anhte rau hpawng lu na ahkying aten ahkaw ahkang mung Karai Kasang kahtap na shaman ya rit law, Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai. Ndai ana zingri kaba mung anhte mungkan ga na alawan hkoi mat u ga, yawng mungkan masha ni Madu a chyeju hpung shingkang hpe shakawn shagrau lu ai shaman chyeju mung yawng a ntsa hta mung nang shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai re. Ndai ana zingri a marang e nkau mi, mungkan ga kaw na tawt lai mat wa sai. Nkau mi ya, ndai ana zingri a marang e sisi hkam la nga ai, si rung hta sisi hkam la nga ai ni a ntsa hta mung, kun dinghku hta nga let, ta kaw nga let sisi hkam nga ai ni yawng a ntsa hta mung, mai wa u ga law. Karai Kasang shanhte hpe matsan dum nna shamai ya rit law. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Ndai kap na ana zingri, byin ai ni hpe i, gawn lajang yu nga ai, sara ni, sarama ni yawng a ntsa hta mung Madu a chyeju, mauhpa atsam marai hte i, hkamja ngwipyaw ai hte, Karai Kasang a lam woi npu hta i, yawng hpe gawn lajang shamai ya lu na, shanhte langai hte langai a ntsa hta mung, ra nga shaman chyeju mung, shanhte hpe tut na shaman ya rit. Wa e, ndai hpe i, ndai ana zingri hpe i, mai na matu, si ni hpe tam magawn nga ai ni mung alawan mu tam la nna, Madu a chyeju hpung shingkang hte i ndai ana zingri hpe shamai ya lu na, tsi mawan ni mung Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit law. Karai Kasang kaw kyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, matut na anhte shinggyim masha ni, Madu hpang de shut kau mara ni law law galaw sa na rai nga ai, anhte a yubak mara hpe mung Wa Karai Kasang tsawra matsan dum ai myit hte, rawt dat yang san kau ya nhtawm, grau rai nna Madu sharawng awng ai shinggyim masha ni she matut na shatai ya rit. Anhte byin nga ai, mungkan hta byin nga ai ndai ana zingri kaba kaw na anhte alawan tawt lai lu na mung Karai Kasang shaman ya rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Chyeju Madu Karai Kasang e, anhte Madu a chyeju hpe shakawn ai hta, anhte buga, anhte ginra hta, ning rai ana zingri kaba, ya ten hta anhte n hkrum sha majaw mung chyeju dum ai, du na ra ahkying ten hta mung anhte kaw ndai lam ni n du n pru u ga, Karai Kasang a chyeju hte anhte yawng kabu gara chyeju shakawn lu lu ai atsam marai shaman chyeju mung Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Anhte hpung masha ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Wa e, dai hpawt anhte na la ai, hkam la lu sai Karai Kasang a sumtung ai mungga hte maren, anhte chyinghkai nu ni hpe shakawn shagrau chyeju dum chye ai kashu kasha ni matut na anhte hpe naw shatai rit. Madu a chyeju hpe shakawn let, anhte kanu ni myit pyaw ai shayi shadang sha ni matut na anhte hpe naw shatai ya rit. Kanu ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Dai hpawt anhte hpyi ai lam mahkra hpe mung Karai Kasang hkap la nna, shaman ya rit law, ngu nna, anhte hpe galoi mung tsawra nna, bausin up hkang nga ai, shaman ya nga ai, anhte chyinghkai kanu ni hpe i galoi mung lam woi nga ai hta n-ga, shaman chyeju jaw ya n jin nga ai, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamhpa let akyu ara hpyi hkam la nga ga ai shaman ya rit Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte hpe hkye hkrang la ai, kaning hku wa baw rai nga ai, anhte sagu ram wa kaba, Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tutnawng jaw ya let, anhte hkungga shakawn shagrau mai ai kanu ni hpe anhte a matu hpan hpajang da ya Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni anhte shakawn shagrau nga ai kanu ni langai hte langai ntsa e mung, ndai kanu ni a chyeju hpe myit dum shakawn shagrau nga anhte kashu kasha ni langai hte langai hte, Bethela buga hpung masha ji nban yawng a matu ntsa e mung, anhte amyu sha ni yawng a ntsa e mung, dai chyeju ni ya kaw nna htaden rap prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga mi ga law.